Ҫӗнӗ ҫулхи каникул ҫӑлавҫӑсемпе йӗрке тата пушар хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн хӗрӳ вӑхӑт. Талӑксерен 500 ӗҫчен сыхӑ тӑнӑ. Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявсем республикӑра пысӑк инкексӗр иртнӗ. Ҫапах та тимлӗхсӗре пула тухнӑ синкерлӗ пулӑмсемсӗр мар. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тунтикунсерен иртекен ларура хускатрӗҫ. Туй-и, юбилей-и, ҫуралнӑ кун-и – пысӑк уявсенче пиротехника хатӗрӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫ вара тӳрех нумай вырӑнта салют е фейерверк яраҫҫӗ. Пиротехника хатӗрӗсенчен хальхинче виҫӗ ҫын сиенленнӗ. Вӗсем Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен тата Улатӑр хулинчен. Шел те, вӗсенчен иккӗшӗ – ачасем. Шар курнисене пурне те васкавлӑ пулӑшу кӳнӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр ҫак тапхӑрта ултӑ инкек пулнӑччӗ. Пӗр тӗслӗхӗнче ача шар курнӑ. Ҫитес эрнере православи тӗнне тытса пыракансем Кӑшарни уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӗ шыва кӗмелли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе республикӑра 120 вырӑнта вак касма палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата 500 купельте шыва кӗме пулать. Кӑрлач уйӑхӗнчи канмалли кунсенче йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесене те тӗрӗслесех тӑнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннипе 71 хутчен административлӑ явап тыттарасси пирки хут ҫырнӑ. 22 ачана вӑхӑтлӑха туртса илнӗ. Вӗсене сыватмӑшсене е социаллӑ реабилитаци центрӗсене вырнаҫтарнӑ. Кун йӗркинчи тепӗр ыйту кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре 983 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. 912 ҫын ҫак амакран сывалнӑ. Шел те, 115 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян республикӑра кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Ене 2000 ытла доза кӳрсе килнӗ. Хальлӗхе 800 яхӑн тухтӑр, вӗрентекен, социаллӑ ӗҫчен укол тутарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра региона тата тепӗр парти вакцина ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.